Ütü günden oğlar. Тыһынча 941 сыллаахха сэтинньи хэтте күнүгэр кыһыл болуоссакка байыаннай параат буолбута быйыл 75 сылын туолар. Өстөөх кимен киирэн иһэркэмигэр параат ытыллыбыта инники улуу кыайыга олук уурбута. Өстөөх Москва куоракка чугаһаан иһэркэмигэр Советский Союз командованиета салайааччылары сөптөөх быһаарыыны ылыммыттара. Байыаннай параат дьон сүргэтин көтөҕүөхтээҕэ, уонна кыайыга бэлэммитин көрдөрөн, өй санаа бөҕөргүүрүгэр көмөлөһөрө. Параат сарсыар да аҕастаастан саҕаламмыта, манна кыттыбыттара байыаннай курсааннар, моряктар, пехотинецтар, байыаннай техника. Параады иилэн саҕалаан ыппыта генерал Павел Артемьевич Артемьев, онтон киниттэн параады туппута Советский Союз маршала Семен Михайлович Будённый. Кремль башнятын уоттарын бартын умаппыттара, параат өрө көтөҕүллүүлээхтик ааспыта, саллааттар аппыһыардар парааттан үргүччү фуруоҥҥа сэрилэһэ барбыттара. Өстөҕө Москваттан тэйиччи быраҕан Гитлер былаанын ыспыттара, инники кыайыга олук уурбуттара. Сэтинньи хэтте күнэ Россия үрдүнэн День воинской славы ден биллэр.